Hi friends, it's Lisa here from Learn English with Lisa. Welcome back to the channel. In today's video, I'm going to give you some essential information about Cambridge First Speaking Part 3 and keep watching the video because I will also tell you about a huge mistake that many candidates make in this part of their speaking test. Speaking Part 3 looks like this. The examiner will give you and your partner a piece of paper with a question printed in the middle of a spidergram, which will show a number of different prompts that you and your partner will have to discuss together. E qui l'esaminatore si aspetterà di sentirti utilizzare dei modi interessanti per esprimere la tua opinione, tipo as far as I'm concerned, oppure the way I see it, oppure if you ask me, I would say that, eccetera. Modi interessanti per esprimere il tuo accordo o il tuo disaccordo con quello che sta dicendo l'altro candidato, tipo we're on the same wavelength, oppure we see eye to eye, oppure I'm not so sure about that. E ovviamente modi interessanti per chiedere al tuo interlocutore quale sia la sua opinione, tipo what's your take on this? Then the examiner will interrupt you and your partner and will ask you to reach an agreement about something. And very often you will need to decide which of the different prompts, for example, is the best one. Qui invece dovrai dimostrare le tue skills linguistiche di negoziazione, cioè dovrai, insieme al tuo partner, cercare di arrivare ad una decisione comune. A questo punto è molto probabile che tu ti stia facendo qualche domanda, che tu abbia qualche dubbio. Io adesso cercherò di rispondere ai dubbi più frequenti, però ovviamente se c'è qualcosa che mi sono dimenticata di affrontare nel video, chiedi pure tranquillamente nei commenti, ok? So, first things first, let's talk about timing. How long is speaking part 3? Now, speaking part 3 lasts approximately 3 minutes in total. You've got 2 minutes for the discussion task, cioè per discutere i vari prompts. And then the examiner will give you and your partner an extra minute to try and reach a decision together. Question number 2. Do we have to talk about all of the different prompts? Well, the short answer here is no. You don't have to, but you should try to. You should try to speak about most of them. Why? Well, because if you focus only on, say, 1 or 2 prompts, this will give you less of a chance to show how you can interact in a conversation. La parola chiave, secondo me, per la speaking part 3 è proprio questo, interact, interaction. Next question. Do we have to reach an agreement? Cioè, alla fine, dobbiamo per forza metterci d'accordo su qualche cosa? Verremo penalizzati se non riusciamo a trovare un accordo? And once again, the answer is no, absolutely not. So don't freak out if you realize that you're running out of time and you still haven't managed to reach a decision with your partner. It's not a problem. However, you should show the examiner that you are at least trying to reach an agreement. You're trying to reach a common decision. E io qui strategicamente cercherei di utilizzare delle frasi del tipo I think we both agree that we should leave out this option, cioè credo che siamo entrambi d'accordo nell'escludere questa opzione, e altre frasi di questo genere. Se ti piacerebbe che facessi un video per presentarti alcune di queste frasi che potrebbero essere utili nella parte finale della Speaking Part 3, lasciami un commento, ok? E adesso invece vediamo qual è l'errore più comune in questa parte dell'esame. Torniamo al nostro spidergram iniziale, ok? Imagine that the two candidates are discussing whether teenagers should or shouldn't help their parents with their housework, and specifically they are discussing this prompt here. And candidate A says, I reckon teenagers should definitely help with the housework. I think that they need to learn certain basic skills that will come in handy when they grow up.
Meanwhile, candidate A is really nervous and isn't really listening to what the other candidate is saying. She is just waiting for her turn and she's already thinking about what she's going to say next as soon as the other candidate stops talking. Now, the fact that she's not listening means that unfortunately what she's going to say is not really connected to what candidate A said. It's not really a reaction to what the other candidate said. So when the first candidate says, "So, candidate B, what do you think?" Candidate A says, yes, I totally agree. That's a really good point. And what do you think about teenagers having to deal with homework? I feel that teenagers shouldn't be expected to do the housework because they already have to deal with other more important things such as their homework. E insomma, non è proprio una buona risposta. E ti spiego il perché. Candidate A stava parlando di come gli adolescenti possano acquisire delle skills molto importanti aiutando con le faccende domestiche e Candidate B, a proposito di questo argomento presentato dal primo candidato, si è limitata a dire l'equivalente di sì, vabbè, dai, siamo d'accordo, che ne pensi di quest'altra cosa? Per poi lanciarsi in un monologo che si era preparata in testa mentre l'altra stava ancora parlando. The big problem with that interaction is that there was no real interaction. It was just one mini monologue followed by another mini monologue, and that is not what the examiners want to see in speaking part 3. You need to show that you're really listening to your partner and that you can keep the conversation going by reacting to your partner's opinions. E tra un momento vedremo come fare. Quindi non te la caverai con un semplice yes, I agree or no, I'm sorry, I don't agree. Okay? You have to show that you're really interacting with the other person. Cosa avrebbe potuto fare candidate B per dimostrare che stava ascoltando? Avrebbe potuto, ad esempio, utilizzare una di queste belle espressioni qua, del tipo as you said before, oppure I totally agree when you say that, o ancora going back to what you said before. So, candidate B, what do you think? I totally agree, that's a really good point. As you said before, these are all skills that will be useful later on in life when these teens will have to leave home to go to university or start work, and they will need to be able to cook or use a washing machine. And moving on, what do you think about homework? Much better, ok? Aggiungere una frase di questo genere e riprendere quello che ha detto il vostro speaking partner sembra una cosa di poco conto, ma in realtà fa una grandissima differenza alle orecchie di un esaminatore. Quindi dimostra che stai interagendo, ok? Il mio consiglio numero 1 per questa parte della speaking è fai riferimento esplicito a quello che ha detto l'altro, però usando parole diverse, mi raccomando, non ripetere le stesse parole utilizzate dall'altro candidato perché Cambridge odia le ripetizioni e fai sempre un esempio, ok? Sei d'accordo? Digli perché e fai un esempio. Sei in disaccordo? Esprimilo con un esempio pratico e dai una motivazione. Solo dopo aver reagito a quello che ha detto l'altro, allora passa al prompt successivo. Guys, that's it for today's video. I really hope you found it useful. If you did, leave me a comment and I hope to see you in my next video. Until then, goodbye.